Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray musidɓe an, ko min Ilo Ba, Ilo et la diaspora africaine. Hannde ko vendredi 22 novembre 2024. Voilà, haray mi salmini on, on fow, mi landike si ɗon e jam. Min miɗo e jam, yettude Allah buy. Torono en jam e kisiyee e neweende kala ko ɗe wonirde aduna o. Haray actualité oblige, voilà, mi jippini ɗo fotowal Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, haray kanko woni président de la transition Guinée on. Donc o arduno en tant que colonel, hannde o waɗani hoore makko général. Donc général on no suuɗi ko palais. Donc voilà, haray Guinéeɓe ɓen fof no anndi Mamadi Doumbouya, kanko tigi himo ƴetta en otage. Leydi men ndin no ƴetta en otage. Ɗum ɗon aduna on fof no anndi ɗum ɗon. Voilà. Relation ji ɗin non fuɗɗike yaltitude e kene wondema ça ne va pas. E ko mi woni wolde kon yaltitay, kono décembre on kadi ɓadorta wo, landiroyta wo kadi, si tawi Allah waɗi tawi o iwaali, on tumati kadi ɓuroyta kadi ɓangude. Donc haray wiyeteeɗo Aissatou Doucouré on, ambassadrice auprès du Pays-Bas. Voilà, ɗum ko Union Benelux on. Voilà, Pays-Bas, Belgique, Luxembourg. Kanko représente ɗo ton Guinée en tant que ambassadrice. Haray bu Doumbouya nodditii mo. Donc ça veut dire que relation ji ɗin hakkunde Guinée e ɓen ton, ɗum ɗon on gasii ton. Voilà. Donc ça, ɓe nodditii ɓen ɗon, ɓen ɗon hannde kadi ko yo ɓe hootu Guinée parce que c'est terminé. Voilà. Donc si tawi hawri on nani on tigi rappelama, haray ko ɗum ɗon signifie. Parce que si na ɗum, ɓe innay tun ɓe changi ambassadeur on. Voilà. Donc haray noon si on tigi gouvernement mum on nodditi ɗum, haray voilà, haray ko ɗum woni c'est terminé là-bas. Golle alanaa on ton ɗen parce que relation alaa ton. Donc kañum e, comment dirais-je, gouvernement de l'Union européenne. Voilà, ko kamɓe wonno représentant on, ko gouvernement européen, ɗum ko kañum e Paul Goua Zoumanigui, ambassadeur, oɗo kadi ko Zoumanigui, Paul Goua Zoumanigui, oɗo kadi ko représentant permanent de la République de Guinée auprès des Nations Unies à New York. Oɗo ɗen wonanno en ko Nations Unies, New York. Voilà. Paul Goua Zoumanigui. Haray kanko kadi o nodditaama par le président du CNRD, Mamadi Doumbouya. Awa haray non, mi jippinii ɗo photo makko on, kanko Mamadi Doumbouya. Haray on fof moɗon, on nani ɗo ɗen ko communiqué on ɗo. Voilà, haray ɓeɗo ɗen nodditaama. Haray hinaa non fii wondema ko ɗum ɗo tun luttata. C'est-à-dire, si tawi hawri Mamadi Doumbouya himo marno feere, o dogayno. Hannde ko entourage makko on ɓuri mo lorrude. Parce que kanko tigi mo suti wondema ça ne marchera pas. Himo suti, kono on yi'ii yimɓe makko ɓen fof no yalti, mo bee no haɓɓitii yahay korompa population on fii yo ɓe jooɗo ko laamu. Parce que ɗon anndi, so on yi'ii wano Makanera en ko woni e yaltude ɗo ɗen wowla, so on yi'ii Usu Falima en ko yaltata wowla, so on yi'ii Amara en ko yaltata, c'est-à-dire mo bee ko intérêt mum on jokki. Ko il faut faamon ɗum ɗon goy. Si tawi on faamaali, faamee. C'est-à-dire Doumbouya hannde ko arrangeata mo kon, ko ƴettugol valise makko on, ƴetta famille makko on, yalta leydi ndi. Ko ɗum arrangeata mo. Yaa wonoya ko tawata ni heɓay sécurité. Leydi waawetaake laamoreede no CNRD woni e laamorde nii. C'est pas possible, marsataa few. Mi yeetike on neeɓi ko yo Allah dandu Lagine wawde wa Haïti. Mais Doumbouya si forcii ɗo, haray ko ton sutii. Parce que leydi ndi wona ingouvernable. On yii jooni yimɓe ɓen wattaama kidnappeede ni. C'est-à-dire, kamɓe force de l'ordre on, ɓe ari hanko suudu Foniké Menguè. Ɓe ƴetti Foniké Menguè e Billo Ba yeeso kawte ɗen fow. Ɓe naɓii ɓe. Procureur général on yalti inni e wondema kamɓe ɓe anndaa ko ɓe woni. Ministre porte-parole du gouvernement on, Usu Falima, o yalti o inni en, ɓee ɗoo ko mokobaaɓe nii, hiɓe jogii droit majjugol. C'est-à-dire, hannde kadi ko honɗun non heddi e ngun laamu ɗon? Yeetee lan ko honɗun heddi. Yeetee lan ko honɗun heddi. Dumbuya huɗiiɗo yeeso kaamiluure nden e Bible on, prêti serment, inni wondema kanko wo, ɓe o wondi ɓen fow wo, hay gooto wonataa candidat e élection ji aroyooji ɗin. C'est-à-dire non, hiɓe waɗde non kadi projet référendum, honno telen constitution mo anndanɗaa hoore maa ni, Guinéen ɓe ɓen fof hiyay hoore mum nder ton. Guinéen ɓe ɓen fof hara fof wonay d'accord. Jooni non ɓe fuɗɗori on projet maɓɓe ɗon avant constitution. C'est-à-dire wondema ko ɓe wiinoo kon, ɓe huɗii kon, ɗum ɗon nde wonti fenaande. Jooni kamɓe fof ɓe jogii droit présentagol. Ko honɗum kadi heddii ton, musiɓɓe an? Ko honɗum heddii ton? Voilà. Ɓe waɗi décret. Amara Traoré, kanko tigi yalti wowli décret on. O inni interdiction de tout soutien au CNRD. C'est-à-dire soutien hay bajjo ɓe ɗaɓɓa. Mamadi Doumbouya inni ɗaɓɓa soutien hay bajjo. Wo ko interdit. On faami? Donc hannde non ko ɗin soutien ji fof wona financeede. Ɓe innuno kadi interdiction de manifestation. Hannde non hay sa manifestaali, hara yaltu tun ko yaasi sabu a alaa courant ko nder suudu ma, a alaa ventilateur waawataa mo wifude, a waawataa wonde nder ton. On yaltii ko kene ɗo ɗen hiɗon hollude wondema on ko mettu ɓernde mon on. C'est-à-dire hara on dari tun ko yaasi, on mobilise on fof, onon kawte ɗen sabu ko wuli kon. Si ɓe arii, ɓe fellay on. Donc, ko honɗum heddi e ndin leydi ɗon? On waɗi si mi yaltini ɗo photo makko on, fii yo ndaaritu mo moƴƴa. Onon jonnaaɓe mbuuɗi, kipuɓe fii ka diina, l'islam, ndaaree moƴƴa ngal fotowal Mamadi Doumbouya ɗo, miijitoɗon moƴƴa, anndon on tawoya Joomiraaɗo on. Ko kanko woni fii balɗe mon ɗen, ko kanko woni fii ngurndan mon ɗan, ko kanko woni fii fow mooɗon. Ko kanko tagi on, hinaa Doumbouya tagi on. Miijitee moƴƴa, annditon wondema Doumbouya ko ko o huɗi, o inni o waɗataa kon, ko ɗum kadi o yehi o yeeti on jooni, jannganee lan, du'anee lan, wallee lan, yeetee jamaa mon on fow, yo ɓe accu min mi inna ko mi wiinoo kon ko fenaande. Jooni accee min mi ndaara no mi laamora leydi ndin. Jooni onon kadi non kipuɓe fii diina kan, wiiɓe wondema vraiment ko fii l'islam on, onon ko ɗum ɗon kipuɗon, ko ɗum halfinaɗon. Ko onon faalaa ƴettude diina kan watta fenaande, ƴetta fenaande watta goonga. Onon jooni ko diina kan wonɗon contre muuɗum. Onon kipuɓe fii du'anagol Doumbouya ɓen fop e CNRD on. Onon ko diina kan wiiɗon hannde kadi wonani on fenaande. Voilà. Kaalisiiji ɗin e ko fota ɗon kon, otooje njane ɗen, cuuɗi njaɗi, onon jooni ɗum ɗon wontanii on goonga. Ko ɗum ɗon woni goonga. Ko woni fii diina kon fof on wattii fenaande. Kala ƴettuɗo kaamilu jooɗii, inni no janngande Doumbouya, fii no jam Doumbouya ardora ndii leydi, haray on ɗon ɗen o ƴettii diina makko kan fof o wattii fenaande. Voilà, ɗum ɗon ko non woniri. Alaa wiigol wondema a yaha yewtidaa e goɗɗo goo. C'est-à-dire Joomiraaɗo on, o waawataa tagude ma. Ƴetta religion musulman on, inna ko ɗum ɗon ɗen woni religion ma on. Tawra ɗum maama, mawɓe ma ɓen, tawra ɗum maamaaɓe ma ɓen. Immoɗaa hara hannde ko sifa Doumbouya oo ɗoo crimineljo. C'est-à-dire spécialité makko on fof ko fii warugol yimɓe Doumbouya. O alaa spécialité darnugol leydi, moƴƴingol leydi, développugol leydi, nantindingol yimɓe, organisugol no leydi men ndin woni heɓira apaisement paix social hara no woodi. O alaa ɗin spécialité ji. Spécialité ji makko ɗin fof ko jannaa kon fof ko intervention rapide. Argol ɗo ɗen wara yimɓe heña yalta yaha haray gooto yaali on. Ma ɗum hara ko kagule haray gooto annditataa ɓe. Ko ɗum woni spécialité Doumbouya on e yimɓe makko ɓen. Onon non hannde ko oo ɗoo ɗen, ko ɗum waɗi si mi jippini foto makko ngoy, ko yo ndaaru moƴƴa. Onon haɓɓitiiɓe non ko maa oo ɗoo ɗen ardoo ndii leydi. On jokkii fenaande, on annday non on jokkii fenaande. So on sikkii wondema fenaande wontay goonga, on ɗaynii hoore mooɗon. Musiɓɓe an, ko mi inni on neeɓataa lanna. Onon non wonɓe e positaade question, est-ce que Doumbouya yahay? acciree ni posugol question. Parce que haray no way wa si tawi on hoolaaka e onon on maayay. Kala lanndiiɗo si Dumbuya yahay, haray no way wa si tawi hannde kadi mo hooli wondema Dumbuya wonti Alla. Awa haray menen meɗen anndi histoire leydi Lagine ndin no feƴƴiri non, hay neeɓaali récemment ɗoo. Na Dumbuya hulɓinta men. Onon si tawi Dumbuya hulɓini on, jooɗee ombon hunduko mon kon fankon. Mais on annday Dumbuya e hoore muuɗum. Himo anndi wondema ko ƴettaaɗo en otage. Intérêtji yimɓe personnel ɗin ko ɗin joƴƴini mo ɗon. Ko parce que hiɓe anndi so buusi ɗon ɗen tun ɓe fof ɓe fuuti, ils sont foutus. Ko ɗum waɗi si ɓe jooɗi, hiɓe ñoƴƴi. Hey, ko onon. Lanɗo waawataa jooɗagol tun e nder palais. Hannde on yi'i ɗoo ɗen ɓe ambassade ɓe nodditaaɓe ɗoo. Ko relationji ɗin boni. Tawi ko yeeso sutii, jooɗee jentito ɗon. Min non no décembre on ɓadorta non, ça va chauffer. Et puis kadi ko mi haalani on kon koko laaɓi pos. Il va dégager. Il va dégager, mi hersoytaa on. Kala waɗuɗo non e ɗiɗi, o hutike kanko tigi Joomiraaɗo on. Kala waɗuɗo e ɗiɗi, si Dumbuya iway, haray o hutike e Joomiraaɗo on, o hutike, parce que haray hannde kadi kanko tigi o hoolaaki wondema Dumbuya maayay. Donc haray ko o eɓɓi ɗoo kon waɗugol ko nder leydi ɗoo kon, ça ne marchera pas. Marsataa hannde, marsataa janngo, marsataa faɗɗi janngo. Jokkuɓe mo ɓen fof non ɓe ninsay. On fof non on wirtike ko laaɓi pos, onon yaltituɓe ɓen. Ɗum ɗon ko teddungal e mooɗon. Haray message on juuti, miɗo yaafini buy. Mi arta ɗon quelques mots en français. Bonjour mes chers compatriotes, voilà, c'est Ilo et la diaspora africaine. Aujourd'hui, c'est le vendredi 22 novembre 2024. Voilà, je viens parler un peu de la transition guinéenne. Aujourd'hui, je m'exprime un peu en français parce que, voilà, la plupart, mes audios, je les fais en pulaar. Mais aujourd'hui, je veux faciliter la tâche à Doumbouya. Parce que Doumbouya, on lui a beaucoup sensibilisé, il n'a pas voulu comprendre. Même si je sais que c'est pas de sa faute, parce que lui-même en personne, il est pris en otage. Parce qu'aujourd'hui, ce sont les gens qui l'entourent, qui essayent de l'incarner, qui essayent de le maintenir, parce qu'ils savent que s'il quitte là-bas, c'est fini pour eux. Donc c'est pour cela, ils sont vraiment dans l'obligation de garder Doumbouya au palais là-bas. Mais Doumbouya, je veux te faire comprendre que, c'est-à-dire être président d'une nation, c'est pas comme ça. On ne peut pas être le président d'une nation et être, c'est-à-dire, et se cacher au palais là-bas. Aujourd'hui, tu as acheté des armes contre le peuple de Guinée, avec l'argent du peuple de Guinée, l'argent du contribuable. Les armes que tu as achetées, les chars de combat, c'est-à-dire tous les armes que tu as achetées contre ce peuple, c'est-à-dire, c'est pour te dire que je suis venu pour te dire que c'est pas comme ça on gouverne une nation. On ne peut pas terroriser le peuple en voulant être le président de la nation. C'est pas possible. Donc là, actuellement, c'est-à-dire, la transition n'a pas marché, ça n'a pas fonctionné, tout le monde le sait, il reste un mois, c'est terminé. Maintenant, qu'est-ce qui est encore plus grave ? C'est que personne dans le gouvernement est capable de reconnaître, c'est-à-dire que ça n'a pas marché, et d'essayer d'apaiser le peuple, d'aller vers la réconciliation du peuple. Personne parmi le gouvernement est capable. C'est incroyable. Aucun membre du gouvernement est capable d'aller à la réconciliation du peuple. Moi, quand je vois les démarches que le gouvernement du CNRD est en train de mener, c'est-à-dire, je me demande, c'est quel État vous voulez ? C'est quelle nation vous voulez ? Ou bien c'est devenu personnel, la Guinée, pour vous ? Vous pensez que les gens vont vous accompagner parce que la Guinée est votre propriété privée ? Mais détrompez-vous. La Guinée ne vous appartient pas. Donc, le fait d'avoir rappelé les représentants guinéens, l'ambassadrice du Benelux, Et le représentant des Nations Unies, Monsieur Zoumanigui, à New York, ça montre déjà qu'il y a plus de relation. C'est-à-dire, vous allez vous enfermer, c'est-à-dire, et le peuple, vous êtes en train de terroriser le peuple, et ça, c'est pas la solution. Aujourd'hui, le pays va vers une ressemblance de l'Haïti. Parce que vous avez vu comment les forces de l'ordre sont parties. Ça fait 4 mois, on tend vers les cinquième mois. Les forces de l'ordre sont parties chez Foniké Mengué. Ils ont pris Foniké Mengué et Billo Ba devant les voisins. Et le surlendemain, le lendemain, le procureur général est sorti dire au peuple de Guinée que personne ne sait où il est. Le porte-parole du gouvernement a dit clairement, tranquillement, sur les médias, que Foniké Mengué et Billo Ba, c'est des adultes, ils ont le droit de se perdre. C'est des adultes. Donc, si vous allez me dire que ça, c'est une nation, moi, je vous dirai que vous êtes foutus à jamais. On ne peut pas se foutre de son peuple plus que ça. Donc, Doumbouya, je descends la photo là pour montrer aux Guinéens que toi, Doumbouya, tu ne peux pas être le président de la République de Guinée. Parce que tout simplement, toi-même, tu te l'as interdit. Tu as juré sur la Bible, tu as juré sur le Coran, tu as juré, c'est-à-dire tu as prêté un serment devant le peuple de Guinée. Et tu as dit catégoriquement, ni toi, ni les représentants du gouvernement, ni ton gouvernement ne sera candidat. Aujourd'hui, si vous êtes sur l'avant-projet de la Constitution, en incluant, c'est-à-dire la contradictoire de votre engagement, ça veut dire que vous êtes dans le faux et usage de faux. Vous ne pouvez pas gérer une nation. Vous ne pouvez même pas gérer un quartier, à plus forte raison une nation. Et ça, ce n'est pas acceptable. C'est-à-dire que tous ceux qui accompagnent aujourd'hui le CNRD dans des mouvements de soutien qui a été décrété par vous-même, soi-disant, interdiction de tout soutien au CNRD, décrété par le CNRD, transmis, rédigé, c'est-à-dire par le CNRD, et dicté par Amara Camara au peuple de Guinée, que tout soutien est puni, interdit par le CNRD. Aujourd'hui, tous les soutiens sont en train d'être financés parce que tout le monde veut sensibiliser, manipuler, corrompre le peuple pour que le pouvoir reste dans les mains du CNRD. Vous pensez qu'il y a un seul Guinéen qui pense que vous allez organiser des élections et laisser un candidat qui a, c'est-à-dire librement, c'est-à-dire que gagner ces élections ? Non, tout le monde sait que c'est non. Aujourd'hui, vous n'avez pas le soutien ni du peuple de Guinée, la majorité, ni de la communauté internationale, ni personne. C'est-à-dire, personne n'a confiance en vous. Vous-même, vous n'avez pas confiance entre vous-même, vous n'avez pas confiance en vous. C'est-à-dire, tout ce que vous avez, c'est les armes. Et maintenant, moi, ce que je vais dire ici à l'armée, aux forces de l'ordre qui vous accompagnent, c'est-à-dire d'être responsable et de savoir que Doumbouya n'est pas Dieu, le CNRD n'est pas, c'est-à-dire la Guinée n'appartient pas au CNRD. Chères forces de l'ordre, chers militaires, prenez vos responsabilités, arrêtez de faire souffrir ce peuple, arrêtez de terroriser ce peuple. Les chars de combat que vous avez fait sortir, les postes où vous avez mis tout, c'est-à-dire tout là où que vous avez barricadé, partout dans Conakry, arrêtez de terroriser le peuple. Ça, c'est pas la solution. La solution, tout simplement, c'est que Doumbouya doit plier ses bagages et laisser la Guinée tranquille. Parce qu'il a échoué, lui et son gouvernement. Ils ont complètement échoué. Donc, les Guinéens en ont marre. Et il reste un mois et quelques, et ça ne passera pas. Donc, je ne sais pas combien de gens vous voulez qu'on assassine, qu'on kidnappe, qu'on met en prison avant que vous ne quittiez le palais. Mais là, je vous dis catégoriquement, arrêtez. Ne continuez plus. Vous avez échoué. Acceptez-le. Demandez pardon. Dégagez. Partez. Mais arrêtez de traumatiser ce peuple. À bon entendeur, salut.